Kodi ino Boni Kalindo. Ino mazitenga katika ndani ino. Ino ndi ndani a Boni Kalindo. Ino Malawi ija ndi anoka. Kodi ino mkamati omenyera ufulu. Ufulu wake mamenyera ndani. DPP. Ino sango panga za DPP kungoneka zotumala wa DPP bwanji. Koma everyday makala busy kunyoza president wife. Atupele muzi. Kodi ino ndachisiru eti. Ino Boni Kalindo ndino achisiru eti. Ino mbuzi. Takutopelani msamango zitenga ngati kuti ino ndi number 1. Malawi jaso nafeso ndi yathu. Kungoti DPP ndiye basi ndiye kuti basi kuzitenga kuti ino ndi ino basi. Basi mkhali busy kumati nyoza ife. Takutopelani. One day. Mastenga ine mwakutu ine mwana okwima janiwe. Chisiru mbuzi mwana Boni Kalindo. Takutopela. This is the last time I'm warning you. Also every day kumango mnyoza sokolere watu atupele munuzi. Anakupanga chani. Chifototi basi kodi ndifuse solero. Kodi omenye ufulu ndiye kuti ndi alomwe ukwakwa kumalawi. Alomwe nokanoka basi na amene muli omenye ufulu kumalawi. Palibe mtundu wina omene ungamenyere ufulu. Ayi, mwatiwonjeza. Ifeso zimatuwawo mukama munyoza mpresident watu mwavu. Zimatuwawo kwambiri. Ino Boni Kalindo ndino achisiru ndino mbuzi. Tikumasuleni lero. Sitima kuopani. Sinafuna kuti ngoika audio koma taika chituzi chikuti muziwe. Mazina kuti ni okhwima otani. Tetero mango zichomera zopusa. Amene mwamuona kukumonera ndi president wife. Kumene kucho kumachitika zinthu zambiri. Muone mwachisazo poyambirira president amene aliyese amene amapanga ujene confession amanena kuti ine ndi zaka tochipera. Koma kwa wina aliyese palibe amene munanyozapo koma kumonera atupere muzi. Tatopa nazo. Ifeso zimatuwawo. Ife ngati anthu a UDF takutopera ni Boni Kalindo achisiru. Ndikuti wodi kupeza ni ino achisiru a Boni Kalindo. Sitikuopani iso yayi. Every day ngani ndatupere. Simungakambe kuzawena. Kodi mwamuopa eti. Mbuzi Boni Kalindo. Ndio wina wakeso. Kwa kwamata maganiza bwino. Kachumuchikira ndi chani. Ndipo ti ife timayang'anira anthu kumangoti zikhale choncho. Akuti analola musika ku Lilongwe kumangoyenda mmene mujamo atanyamula nkhuku yake asilikali ambirimbiri 1 nthawi zina zake kumadekha ololi mpaka mapofuna kulankhula. Ndikuti kodi chimene tikuonachi ndi chani? A director ndi munthu yekhayo amene samayikonda UDF samalikonda banja la Muluzi angamakakamire kuti UDF ipange mgwirizano ndi DPP. Ndi munthu yekhayo amene ndi woyipa ndipo munthu amene dzina lake amatchedwa Kadeti. Banja la Muluzi ligwire ganyu kangati ku DPP. Banja la Muluzi ligwire ganyu kangati ku DPP. Anagwira ganyu otenga munthu amene sadzawalipire kalikonse nkumuyika pa mpando wa president Bingu wa Mutharika. Anawabwezera cha Unyolo abakili pa airport, Mbama Shaniru pa airport. Imeneyo ndiye linali dipo la DPP kupitisa ku UDF. Anawabwezera cha kumanga atupere ku Lilongwe mpaka atupere kupezeka mu chipata cha Capital City Clinic. Ndipo loti bakili anagwira ganyu kampeni yosatopa mpaka kuchoka nsana chifukwa chosagona president. Kupanga kuti DPP, kupanga kuti Bingu apezeke pa mpando. Dipo lake kunabadwa DPP. China nchana anapanga atupere. Anagwira nawo ntchito a DPP kuwathandizira kuyendesa boma. Dipo lake linali cha kumusiya pa vice president 2019. Zitavuta mpamene 2020 anakamutenga atupere. Atatengedwa atupere anampanga ntchito yanji. Banja la Muluzi linaononga ndalama zambiri onse a DPP anangokhala pansi kumusira atupere yekha kampeni. Yekha kampeni yopanga atupere akuti akupangira DPP. Ganyu wachiwiri banja la Muluzi kugwira. Ndiye lero DPP je shotaso ikusowa munthu othamanga pa ground.
ndi pamene tsopano akutumaniswa ena anu kuti muzikakamiza atupere kuti tiye bwereso ukapangeso ganyuso ku DPP. Bale munthu womukonda atupere sangayankhule zimenezo, munthu wolikonda banja la Bakili la Muluzi sangayankhule zimenezo, munthu weni wa UDF sangayankhule zimenezo kuuza anthu akuluakulu a UDF kuti kapangeniso ganyu kachitatu, kapangeniso ganyu Thangata kachitatu ku DPP. Munthu woikonda UDF sangayankhule zimenezo. Adani a UDF amene wawa akupanga zimenezi zina lawo ndi makadeti. Pali ena makadeti ananamizira kuvala za yero, ananamizira kuvala za yero. Ndamene mukuwaona apa kumakhala ngati nawo ndi a UDF, akuifuna UDF ija kuti ipange gwirizana ndi DPP. Iya ndi zabodza, ndi makadeti awa olata yankhola chawo chantundwa ndi kadeti amene. Munthu amene akutsatira mmene zayendera ndale za dziko lino amayenda abambo lero tinkamakhale pano kumauza anthu aku Amuluzi kuti pangani mgwirizano ndi anthu amene anakumangani. Tikamuuza atupere kuti panga mgwirizano ndi anthu amene anamanga bambo ako pa airport akuchoka kunja. Tikamuuza lero atupere kuti panga mgwirizano ndi anthu amene anatuma asitikali kumenya mbama nthawi imene amamanga Bakili pa airport kumusinthira ndege kuti adzikwera ndege yopita ku Blantyre house arrest. Anamenyedwa makofi Shaniu Dzimbiri, Shaniu Muluzi anamenyedwa makofi. Ndiye wina akanamizire kuti ayi ndi oikonda UDF adzikayuza UDF kapangeni mgwirizano ndi a DPP. Usawichi. I have no problem nditamuona atupere akapanga mgwirizano mwina ndi Ford. Yes, because Bakili anagwira ntchito ndi bambo aka Enoke Chihana amene. I will not see a problem ntamuona atupere akapanga mgwirizano ndi mwina chipani china chichosiya nyuwani, let's say UTM. I will see kuti he's following his achievements, GZ. And I would recommend and be happy to see atupere akagwira ntchito ndi Malawi Congress Party. Ndi chipani chokhacho chimene bambo aka anachitumikira kwambiri moyo wawo wonse wandale. Anatumikira chipani cha Malawi Congress Party. UDF anayitumikira for only 10 years, Dr. Bakili Muluzi. Only 10 years. Koma MCP, moyo wawo wonse anaukhazikitsa kupanga MCP. Munjira ina atupere atapita ku MCP sana kalowe chipani cha MCP. Ayi. Wabwerera ku nyumba kwawo, going where he belongs. Chofuka chokhacho chimene Bakili Muluzi anayambira chipani cha UDF ndi chifukwa kuti Dr. Kamuzu Banda sana lokonzeka kuonesetsa kuti multi-party democracy iyambe. Akanakhala kuti Dr. Kamuzu Banda choyamba anavomereza kuti akalamba awalole anyamata aja achina Bakili John Tembo apikisana ni democratic convention. Chachiwiri avomereze kuna kuti ndziko muno mukhale multi-party. Chipani cha UDF sichikanabwera. Chifukwa Bakili anali kale munthu oti amapambana mu chisankho chija amatenga usekretary general. Secretary general ndi CEO wa chipani. So ngati amakwanitsa kuwagwetsa onse nkukatenga usekretary general. Sanali munthu wamasewera, dziwane kuti nthawi imene kunalibe vice president wa chipani. Sanali munthu wamasewera, ndi anali number 2 paka muzu. Sakanalephera kugwetsa anthu ena awa iya. Ndiye ngati patakhala kuti atupere akupanga mgwirizano ndi MCP. There's nothing wrong. Chifukwa MCP imene inayambana ndi Bakili Muluzi si ilipoi. Hayi. 1994 kunaibe Dr. Chakwera kundale, kunaibe Richard Chimwendo Banda ku MCP. Kunalibe achichola kuujeni kundale za ku MCP. Maina onse amene alipo panopa mutati mufuze nduna zonsezi ndiye Generation Z yo imeneyo. Ngati atupere atapita kumene kwatsera Generation Z kumene koko. What's wrong with that? Ayi, banja sakakamiza. Mkazi, mwana wa mkazi kapena mwana mamuna sitima musankhira oti amange naye banja. Asankheka, atupere alingati namwali amene akufuna kupeza mkazi kapena mamuna okwatirana naye. Timpatse ufulu apezeka. Osati bwebwe kakatile kwa ayi. Tiye ndikhala ndokuzumuka tikuzumuke. Ndikuyankhula izo kuchoka pasi pa mtima. I have no business of wheresoever atupere goes. Koma let's withdraw this tendency of trying to dictate zochitika za atupere. Ukangala atupere yekha nkabebe mutu wake sumaina. That's wrong. That's wrong.
tikuwira banja la Muluzi akudziwa yowaja ali ndi experience, Abakili ali ndi experience, Atupele ali ndi experience, akudziwa kuti titagwira ntchito ndi auje awa tikamaliza bwinobwino. Asiyena apange zimene zozo, UDF akuluakulu akudziwa asiyena apange kumene koko osachuluka ponzeru apo.